Ilua aallartippoq unnuk manna toqqaannartumik maani studiatsininngaanniit KNR-iminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartorissavakka inuit sisamat, katillugit sisamat, tassa holdit marlunnik avinneqarput, tamarmik soorunami marlunnik inuttaqassapput. Aammalu suliffeqarfiit uani pineqarput, tassa suliffeqarfiit imminnut taakkua sulisui, suliffeqarfiit sinnerlugu imminnut unammiuaassapput, pissanganarluinnassagaluarlugu kikkut unnuk manna suliffeqarfinnut taakkunani eqqartukkanni ajugajumaarnersut. Siullermilli Brugseniminngaanneersut pulaartorissagut tassaapput Maj-Britt Therkelsen kiisalu Jørgen Hammond. Aammalu illuatungaaninngaanniit akerliungaatsiartassagunartut immaqa, naluara, pissanganartualissa, Pisiffimminngaanneersut tassaapput Naja Petersen kiisalu Isak Reimer. Siullermilli immaqa Brugseniminngaanneersut apersulaartuugaluarukkit iluaqutaalaassagaluarpoq. Maj-Britt, illit Brugsenip sortaani sulisarpit? Brugsenip bageriani ningiuvunga, diskip silataani. Ukiut pingasut sinnerpakka maannakkut takanani sulillunga. Tassa ullaaralaakka suliartortarsimassaatit immaqa? Taamani meeraqalerama, kisianni arfineq-pingasut qeqqaniit. Sisamat tungaanut. Taava tassa iffiorfittaani suliarinerusarpisi? Tassa nioqqutissagut sananeqartut iliorarnissaat. Tamarmik kusanartuutillugit ilioraqqissaarlugit. Illinnarsalaarlugit. Illinnarsalaarlugit. Joo, illimmi sulerisuuvit? Maannakkut Brugseneqqani ittuugallarpunga utaqqisaasumik. Aalajangersimasumik uterfigaara Brugsenimi foodlægeriullunga tassa qerisut kolonihavit aqutaralugit. Taakku massakkut utaqqisaagallartumik Brugseneqqami. Aaqqaseqqaarlutit attuasarputit taava. Taavalu aamma illuatungaaniipput tassa, kisianni aamma aperilaarusuppassi ajugaassagaluarussi Pisiffimmiunut taakku 5000 kronit akileraarut pereerlugu tigusassasi. Sumut atussavisi? Imaattumut, aalajangernikuuarput mælkebøttenimut tunnutissallugit. Imaat meeqqanut qanoq iliuuseqartuummat taakkua pingaartillugu. Ajunngilluinnarpoq, ersaattaaniarsigit. Aammalu Pisiffimmiut. Naja, illit Pisiffimmi ukiorpaalunngorunarpat qanoq ukiut qassit atorfeqarpit tassani? Tassaniippunga ukioq manna ukiut 29-nngussakka oktoberip aappaani. Ukiorpassuit? Ja, ukiorpassuit. Tassa aappaagu 30. Aappaagu. Aappaagu 30. Aappaagu, ukiut 30. Tassa. Ukiut taama amerlatigisut sulisimalluni suliffiup ineriartornera qanoq ilinni, illit isinninngaanniit qanoq issimava? Ineriartornera taanna ukiut taakku malinnaaffiginikuuara. Soorlu allarujussuunikuuvoq mikisuulluni. Massakkut arlaleriarluni allinikuuvoq. Ilualu nutarterlugu. Ja. Yes. Isak, illimmi sulerisuuvit? Nasaqartutut takusinnaavara. Uanga trompetertartoq. Imaluunniit politi. Ja. Pisiffimmi neqaarniavunga. Neqaarniat atorfeqarpunga. Tassa aamma uullisarputit neqiit assigiinngitsut immaqa? Ja, neqiit tuniniakkagut, tunisassiagut tamaasa suleqataaffigisarpakka uullillugu taava. Piareersarlugit. Illinnarsaraarlugit. Illinnarsaraarlugillu, ja. Uiariaannanngorlugit. Ilissimi Brugsenikkormiunut ajugaassagaluarussi. Aningaasat taakkua sumut atussimaarpisigit? Uagut isumaqatigiippugut meeqqat inuusuttullu oqaloqatigiittarfiat. Oqaloqatigiinnittarfiat. Ja, MIO. MIO. MIO-mik taaneqartartoq. Tassunga tunniunniarlugit. Tassa meeqqanut tamassi tusaasinnaavara ikiuiniartusi. Ajunngilluinnarpoq. Pattaaniarsigit. Aamma soorunami ilissi isiginnaartusi SMS-ersinnaavusi apeqqullu una eqqoriarsinnaavarsi. Kinaana aqagu inuuissiulersoq? Akissut siulleq Kim Kielsen, SMS-issaasi 1717-imut, ilu 1. Akissutip aappaa Miki Thomsen, SMS-issaasi 1717, ilu 2. Akissutit pingajuat Dronning Margrethe aappaat, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu 3. SMS-illu normoraa 1717. Eqqaasitsissutigilaassavara SMS-ernermi kvittering ilaannikkut 2-3 tiimit kingusinaarsinnaasarmat, kisianni taanna SMS-inut sunniuteqarneq ajorpoq, soqutigissanngilarsi kingusinaartumik taanna apuukkaluarpat. Aamma amerlanerpaanik qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi. Tassa qulingiluaarlusi SMS-ersinnaavusi, normoraarpullu 1717. Aammalu soorunalimi unnuk manna SMS-ertut akornanni ajugaasoq eqqortunillu akisimasoq. Taanna aamma aningaasanik pissarsisussaassaaq, tassalu akileraarutit ilanngaatigereerlugit 5000 kronit kontuanut ikineqarumaarput, soorunalimi eqqortumik akisimasoq taanna makinneqartoq. Aamma aasaru juunip 24-anni ilu naammassippat, tassa naggataarnersiorutta, upernaaq mannamiit SMS-ertarsimasorpassuit akornanni, eqqortumillu akisarsimasut akornanni aamma makitsiumaarpugut, immaqa una ulikkaarsimassaaq taamanikkut immaqa ammalaarluni imatut. Tassalu 25.000 kronit akileraarusereerlugit aamma eqqugassaassapput. Taamaattumik SMS-ernissaq soqutiginassagunarpoq. Oqarnittullu normoraarput SMS 1717. Aap, taamaalilluta unamminissatsinnut piarpisi? Naana. Unammineq siulleq saassuteriarutsigu. Tassalu qulequtserneqarsimavoq Qangamitaavaana. Una uani unammissutissatsinni ilaatigut KNR-ikkut aallakaatinneqartarsimasut takulaassavagut. Tassanilu eqqoriassavarsi qanga aallakaatitassiaq takutinneqaqqaarsimanersoq. Aallakaatitassiaq siulleq immaqa massakkut takulaariartigu. Nangiarneq tamatta nalunngilarput. Oqimaassuserput pissutigalugu nakkarsinnaasarpugut tigummisaqanngikkaangatta. Aap. Tassa Niels Henrik Lyngep aallakaatitassiarisimasaa Pinngortitaq avatangiisivullu taanna siullerpaamik qangamita aallakaatinneqaqqaarpa, A 1986, B 1987, C 1988, D 1989. Rosini. Qanoq iliorput? Ulloriinnaapput. Isumaqatiginninniarneq ingerlapput. Sekundit arlaqarunnaarput akinissaannik piareernissaanut. 1987. 1987 aaliusimalluinnaqqissaarlugu. Aap. Ilu? Suu. Aap. Taannalu imatut nipaqassaaq. Eqqaamasaqarfigivisiuk taanna aallakaatitassiaq isiginnaartarnikuuisiuk? Naamik, tassa takusarnikuuara kisianni eqqaamalluinnarpara 80-it nalaani eqqaamallugu. Kisianni ukioq eqqaamarpianngivillugu taamatut. Tassa taamanikkut aamma kanalerpassuaqarneq ajorallarmat ilaatigut immaqa KNR kisiartapajaalluni kanaliusarpoq assut soqutigineqartarsimagunarpoq. Arlaatigut eqqaamasaqarfigivisiuk aallakaatitap taassuma qanoq ingerlasimanerani? Uanga suli inunngoqqajanngitsunga. Illimmi aperinngilakkit. Ja, ja. Ilissimi eqqaamavisiuk Pinngortitaq? Pinngortitaq avatangiisillu. Tassa isiginnaartarnikuuarput taanna. Ajunngilluinnarpoq, tassa paasivarput KNR isiginnaarneqartarsimasoq, ajunngippoq, pattaatilaarniarsigit. Aap, Taamaalillutik Brugsenikkormiut ataaseraarput, Pisiffik suli susaartoq. Aamma pattaakkusukkaangassi imaanngilaq. Brugsen aamma ima killormut ila. Ajunngilaq ila. Tamassi sanileriippusi. Aap. Taava immaqa aallakaatitassiaq tullinnguuttoq takulaarlartigu. Aap, tassa Atsa Rosa aallakaatitassiaq meeqqanut aallakaatinneqartarsimasoq. Qanga siullerpaamik aallakaatinneqaqqaarpa? A, 1994, B, 1995, C, 1996, D, 1997. Toorsiniupput, toorsiniukkamikku. Toorsereerpusi, ajunngilaq. Tassa Pisiffimmiut takusinnaavakkit toorseqqaarsimasut. Taanna Atsa Rosa qanga aallakaatinneqaqqaarpa? 1994. 1994. Aalajangiussimalluinnaqqissaarlugu. Ja. Ilu? Ilu. Taamaalillutik imaattumik pinnapput. Atsa Rosami ilissi eqqaamavisiuk? Ilaana isiginnaartunikooqarput. Aamma Atsa Rosa soorlu massakkut Hinnarik eqqaamaniarpara taamanikkut meeqqat akornanni soorlu arlaannik pisoqaraangat malinnaaffigineqarsuartartoq. Taanna arlaatigut illoqarfimmi takusarnikuuisiuk? Atsa Rosa. Atsa Rosa. Soorlu Atsa Rosa naapissimagukku soorlu Atsa Rosartarpara. Tassami ativiat taanna ingerlaannaq qiviartarpoq. Agga. Agga, Atsa Rosa. Taamaalillutik unamminerat ukua Brugsenikkut Pisiffillu pissanganartorsiorfioqqissaartumik killippoq, tassalu naligiilerput tamarmik ataaseraamik. Ajunngilluinnarpoq. Taavalu immaqa isiginnaassiaq tulliuttoq takulaariartigu. Uagut partiitsinninngaanniit pissutsit taamaanerit akuerisinnaanngilluinnaqqissaarput. Aap, tassa taanna aallakaatitassiaq qujassuaatiginninnermut tunngaveqartoq Labrador Kangian, taanna qangamita aallakaatinneqaqqaarpa? A, 2008, B, 2009, C, 2010, D, 2011. Toorsiniulluinnaqqissaariarlutik taamaalillutik Brugsenikkormiut siulliusut takusinnaavakka. Sequminniarsinasi. Aap, qanoq oqaaseqartusi? Akisariaqarpusi. 2009. 2009. Aalajangiulluinnarlugu. Aap. Ai. Aap. 2011. 2011. Sooruna 11? Eqqaamaniara 2011 aallakaatinnikuuvoq. Yes, ajunngilluinnarpoq, taamaattumik ilissi. Taamaalillutik Pisiffimmiut siuarput, Brugsenikkormiut ataaseqartut. Taavalu isiginnaassiaq tulleq takulaartigu. Aap, tassalu takoreerparput Telefridayikkut erinniat Iggu. Taannamita qanga saqqummersinneqarpa? A, 1999, B, 2000, C 2001, D 2002. Brugsenikkormiut. 1999. 1999. Aalajangiusimalluinnaqqissaarlugu. Ja. Taannalu imatut nipeqarpoq. Toriarlu. Aap. 2000. Sooq 2000? Eqqoriaannarpoq. Eqqaamaatsuuvoq. 2000. Yes, ajunngilluinnarpoq. Aalajangiussimavorsi Ilo. Yeah. Taamaalillutik Paciffikkormiut sukataarnerat qaffakkiartuaarpoq. Brugsenikkormiut ataasiartut Paciffikkormiut pingasuarput. Aamma ilissi isiginnaartusi suli SMS-ikuttoorsinnaavusi, apeqqullu imatut nipeqarpoq: Kinaana aqagu inuuissiulersoq? Akissut siulleq Kim Kielsen, SMS-issaasi 1717-imut, Ilo 1. Akissutip aappaa Miki Thomsen, SMS-issaasi 1717, Ilo 2. Akissutit pingajuat Dronning Margrethe aappaat, SMS-issaasi 1717, Ilo 3. SMS-illu normorivaa 1717. Aap, unamminerit aappaannut misaallak. Tassani suliffeqarfissi pineqartussaapput. Imatullu qulequtserneqarpoq: Suliffiit qanoq nalunngitsigaajuk? Uani unammissutissami suliffiit pillugu eqqoriaatitsissaagut. Apeqqutit Brugsenimut Paciffimmullu tunngasuupput. Suliffissinnullu tunngasut eqqoriartassavasi. Eqquinngikkussilu arlaata periarfissinneqassaaq eqquinissaminut, eqqoriaanissaminut. Taava soorlu siullermik massakkut Brugsenikkormiut apereqqaassavakka, taannalu apeqqut Brugsenimut tunngassuteqarpoq. Nuummi Brugseni siulleq qanga ammarpa? Nipitoorsuarmik eqqarsarsinnaavusi. Ila. Toorlugu. Maani, taamaappoq. Maani, aap, taamaappoq. Siullermik A 1978, una unitsilaaqqaarpara. Aap, B 1969, C 1963, D 1980. Toorlugu. Taaqqilaarsinnaavigit? Aap. Qanoq? Taaqqilaarsinnaavakka? Aa. Tassa 1978, B 1969, C 1963, D 1980. 1969. Taanna ilumoorullugu. Suu. Taamaalillutik Brugsenikkormiut pointinnaqqikkattarput, taamaalillutik marloraartut, Paciffikkormiut suli pingasoraartut. Apeqqutip tullia ilissinnut tunngassuteqartoq. KGH qanga KNI-nngortinneqarpa? A 1986, B 1975, C 1990, D 2001. 2001. Aalajangiillugu? Nej. Tooriarlugu. KGH. Aap. Aap, KGH qanga KNI-nngortinneqarpa? 1986, B 1975, C 1990, D 2001. Kalaallit niuerfiit. 1980 qiteqqunneraniuvoq taava 1986. 86. Ilo? Ja. Taamaalillutik Brugsenikkormiut marloraartut, Paciffikkormiut sisamaraarlutik siuaqqapput. Taavalu Brugsenimut tunngassuteqartoq apeqqut. Qanga Brugsen pilersinneqarpa? A 1955, B 1963, C 1970, D 1968. Tooriarlugu. Taaqqilaakka. 1955, B 1963, C 1970, D 1968. A, B, C, D-luunniit. Kalaallit Nunaanni pilersinneqaqqaarpa? Aap, Brugsen qanga pilersinneqarpa? Piffissaqartoq naavoq. 1963. 1963, aalajangiullugu. Ja. Taannalu imatut imaarpoq. Taamaalillusi Siuaqqippusi, pingasoraarsi, Pisiffimmiut sisamaartut. Apeqqut kingulleq. KGH qanga pilersinneqarpa? A, 1923. B, 1774. C, 1755. D, 1821. 1700-kkunni taava 1774-iusimassaaq. 1774. Aliullu. Ilu. Taamaalillutik Pisiffimmiut tallimaartut Brugsenikkormiut suli pingasoqaqqapput. Aamma ilissi isiginnaartusi suli maannamut SMS-ikuttoorsinnaavusi, apeqqullu unaavoq: Kinaana aqagu inuuissiulersoq? Akissut siulleq Kim Kielsen, SMS-issaasi 1717, ilu 1. Akissutip aappaa Miki Thomsen, SMS-issaasi 1717, ilu 2. Apeqqutit pingajuat Dronning Margrethe aappaat, SMS-issaasi 1717, ilu 3. SMS-illu normorivaa 1717. Yes, unamminerit pingajuannut erinaq eqqoriaruk. Inuit naapitagut illoqarfimmi tusarnaaruseriarlutik erinaq tusagartik ilaassavaat suli erinaq appisimaartoq. Taava erinaq ilaagaa suunersoq eqqoriassavarsi. Atagulu erinaq siulleq takoriartigu. Pisiffikkormiut. Sumikkut atugaat illoqarfittaarsuarmi nalunngisarput. Qaallorimmik. Qaallorimmik illinersiorata. Taanna akissutit. Atagu tusaalaarti. Taannaanersoq. Aap, taamaappoq. Taamaalillutik Pisiffikkormiut massakkut arfinilinnik pointinnapput. Brugsenillu pingasoraartoq. Ataguli erinnap aappaa tusalaartoq takullugulu. Brugsenikkut. Sigisaarsimagama qungujulaarnarnassata. Qanoq ateqarpa? Ole Christiansen, ilaa? Aa. Aa. Kinamitaava, erinaq sunamitaava? Kisianni paasisimarpasi atissaarullugu. Suu. Tassa ullaakkorsioraat ilaanni nerisarparput. Man, man. Mannik. Qanoq naluaat, ilissi? Ole Christiansen, Mannik. Atagu tusaalaartigu. Aap, taamaalillutik Pisiffikkormiut arfineq-marloraarput. Brugsenikkut pingasoraartut. Oqaatigisinnaavara SMS-erneq minutsit tallimat qaangiuppata unissammat, tassa minutsit tallimat qaangiuppata SMS-erneq unissaaq. Erinnallu tullia atagu takulaarallartigu. Toorsisoqanngitsoorpoq. Tassa qiteriaaseq tusaamasarsuanngupiloornikuuvoq. Silarsuaq tamakkerlugu. Taannalu Kangiamiuuvoq. Tunumiuuvoq kisianni nunarsuaq eqqarsaatigalugu Kangiamiuuvoq. Meeqqat ingasaallugu nunarsuaq tamakkerlugu nuannarisarivaat. Qitittariaaseq immikkut pilersinneqarpoq ilaatigut. Bruseni. Oppa Gangnam Style. Atagu takulaapallariartigu. Ajunngilluinnarpoq, taamaalillutik Brusenikkormiut sisamaarput, Pisiffimmiut arfineq-marloraartut. Aap. SMS-it 3 minutsiinngarput matunissaannut, tassa 3 minutsit qaangiuppat SMS-erneq unissaaq. Unissaaq. Aap, erinnap tullia eqqoriassaq atagu takulaartigu. Aap. Imaattoq. Qanoq ittoq? Erinaq silamiut. Aap. Nunamanna qanormaa. Erinnap aqqa. Erinnap aqqa. Tassa minutsit sekundit naapput. Massakkut eqqorianngikkussiuk. Naasoq. Naasoq. Atagu takulaartigu. Aap, taamaalluinnarpoq. Tassa SMS-erneq unissaaq 2 minutsit qaangiuppata apeqqullu unaavoq. Kinaana aqagu inuuissiulersoq, akissut siulleq Kim Kielsen SMS-issaasi 1717-imut, ilu 1, kiisalu akissup aappaa Miki Thomsen SMS-issaasilu 1717, ilu 2. Akissutit pingajuat Dronning Margrethe aappaat SMS-issaasi 1717-imut, ilu 3, SMS-illu normoraa 1717. Aap, taamaalilluta unamminerit sisamaannut ikaarsaariarutta tassani pissavagut oqaatsivut. Oqaatsit ulluinnarni atornerutilersut uani isumaat suunersut eqqoriartassavasi. Oqaaseq ataaseq pineqartassaaq periarfissanilli sisamanik taaguisassaanga. Tassani oqaasileriffik suleqatigalugu oqaatsinut tunngatillugu uani qinersisimavugut, qinaasisimavugut. Oqaaserlu siulleq imatut nipeqarpoq. Orngavappoq, orngavappoq. A, tusiappoq. B, ajaappissat unermiuttakkat atorlugit pisuppoq. C, ornitaqarpoq. D, uarnarpoq. Brugsenikkormiut. B. B, ajaappissat unermiuttakkat atorlugit pisuppoq. Ja. Aalajangiullugu? Aap. Ilu? Aap, taamaalilluta oqaluttualaarsinnaavugut, SMS-erneq unippoq, SMS-erneq unippoq. Taamaakkaluartoq Brugsenikkormiut tallimaraarlutik siualarput. Taamaalillutik pinnaqqilaarpusi. Arfinileraangamik Pisiffikkormiut arfineq-marloraarput. Qujanaqaaq eqqummaarissimagassi, takuniaannarlugu imaattoq. Oqaatsillu tullianut saariarutta. Tassalu oqaaseq una pineqarpoq: Siiffissarluppoq. Siiffissarluppoq. A, sianiik. B, silatoq. C, arriik. D, uppatimi saneraatigut anniarpoq. Pisiffikkormiut sukataangaartittoorsipput. C. C. Arriik. Aalajangerlugu. Taanna. Naa. A, sianiik, B, silatoq, C, arriik, D, uppatimi saneraatigut anniarpoq. Ata D. D. D, silatoq. D, uppatimi saneraatigut anniartoq. Ja. Aalajangerlugu. Ja. C. C. Arriik, siiffissarluppoq arriik. Atsiulliimaasuuppat. A, sianiik, B, silatoq, C, arriik, D, uppatini saneraatigut anniarpoq. C. C. Arriik. Ai. Tassalu uani eqqortoq tassaavoq A, sianiik, siiffissarluppoq sianiik. Qanormi aperilaartuusi, ilissi oqaatsit tamakku soorlu arlaatigut atortarpisigit? Taanna aatsaat oqaaseq tusarpara. Arlaat immaqa utoqqaanerusoq immaqa paatsoortittarpaasi arlaannik. Misigisarnikuuisiuk paatsoorlusi oqaatsit tungaatigut? Meeraasugut taamaatittarnikuuvugut kisianni eqqaamanngilakka oqaatsit sorlerpiaat. Kisianni massakkut eqqaamanngivippakka. Ilissimi? Uangattaaq meeraallunga aamma utoqqaat Meeraanikuuit? Qangangaatsiaq. Naja, illimmi? Aamma tamakku tusarnikuunngilakka. Aamma ila siiffissarluppoq. Siiffissarlunnak. Siiffissarluppoq annia. Siiffissarluppoq. Tassa isumaqarpoq sianiik. Nå, ajunngilaq, taavalu apeqqutip pingajuannut, imaluunniit oqaatsip pingajuannut periarutta, taannalu oqaaseq imatut aallartippoq. Arnaqqooq. Arnaqqooq. A, arnanik qaaqqusisoq. B, arnaqquassaaq. C, stewardesseq. D, arnaqatiminoortartoq. Pisiffikkormiut taarserpalupput. Stewardesseq. Nipitoorsuarmik eqqarsarusukkussiuk ajunngilaq. A. A, arnanik qaaqqusisoq. Aa. Aalajangiullugu. Aa. Aap. Sorliuppat maa? Aap. A, arnanik qaaqqusisoq. B, arnaqquassaaq. C, stewardesseq. D, arnaqatiminoortartoq. Arnaqqoorma, isuma. Aap, arnaqqooq. Arnaqqooq. Stewardesseq. B. B. Arnaqquassaaq. Arnaqquassaaq. Taanna imatut nipeqassaaq. Tassalu arnaqqooq isumaqarpoq C, stewardesseq. Nå, ajunngilaq. Massakkut pointinnanngitsoorpusi tamassi. 6-7. Ilissi illit sumiuit? Uanga maanga Nuummiuuvunga. Aap. Tamassi Nuummiuuvusi. Taava arlaatigut soorlu illoqarfimminngaanniit allanit soorlu tikittut immaqa allat oqaasillit. Ilaatigut misigisarpisi paatsoorfigisinnaallugu? Kalaaleqatigut. Ja, ja, soorunami peqartarpoq kisianni uanga immaqa Paamiuna aamma najugaqarnikuugama taavalu aamma ilinnialerama immaqa sinerissaminngaanneersoq naapittarnerani taakku isumaqarpunga ilikkalaarnikuullugu. Taava paatsuussaavinnikuuvutit. Aamma taama oqarsinnaanngilanga kisianni nalunngisaqalaarpoq. Qassuaq ajunngilluinnarpoq. Taavalu oqaaseq kingulleq eqqoriarneqartussaq iserfigilaartigu, oqaaserlu una imatut nipeqarpoq. Pimmak, pimmak. A, misilittagartooq. B, piummartooq. C. Pinnguarumatooq. D. Pillagaq. Brusenikkormiut. Pinnguarumatooq. Tassalu C. Pinnguarumatooq. Aalajangiulluinnarlugu. Ja. Toorseriarlusi. Uteqqalaarsinnaaviuk? Aap, tassa pimmak misilittagartooq, B. Piumartooq, C. Pinnguarumatooq, D. Pillagaq. Ajuusimassaaq. Immaqa ajuusimassaaq misilittagartooq. Aalajangertariaqarpusi? A. A, tassalu misilittagartooq, pimmak misilittagartooq. Aap, taamaalilluta Pisifikkormiut arfineq-pingasoraartut Brusenikkormiut arfinileqaqqapput. Aap, aammalu SMS-it akornanni makitsisimalerpugut. Taannalu eqqortumik akisimavoq. Tassalu apeqqutigineqartoq kina aqagu inuuissiussanersoq. Akisutip pingajuat eqqorsimavaa, tassalu Dronning Margrethe aappaat aqagu inuuissiussaaq. Tipippoq massakkut. Tassalu taanna arnaavoq. Uummannaminngaanneerlunilu. Taannalu ateqarpoq Uummannarmioq arnaq Margrethe Løvstrøm. Taannalu maanngaanniit pilluaqquarput. Margrethe, pilluarujussuarit. Aap, taamaalilluta aamma maani pissanganartoq takusinnaalerparsi, kisitsit kusanaraluaqisoq. Tassalu Pisiffimmiut takusinnaasasut naapertorlugit arfineq-pingasoraarlutik ajugaapput, Brusenikkormiut arfinileqaartut. Pattaaniarsigit, Brusenikkormiut, Pisiffimmiut ajugaapput. Najakkut, taakkua aningaasat eqqukkasut uku 5000 kronit sumut atussamaarpisigit? Tassa MIO-mut tunniunniarpugut. MIO-kkormiut qujarutissaqaat. Ja. Taamaattumik unnuk manna ukua pattaaseqqilaarniarsigit tunissutaat pillugu. Aammalu ilissi soorunami peqataasut, Brugsenikkormiut, Pisiffikkormiut, taavalu suleqatai tamarmik najuttusi, aammalu ilissi fjernsynikkut isiginnaartusi, SMS-ertusi, allallu tamassi. Qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassigut, Facebookeqarpugut, taanna alakkartarsinnaavarsi taamalu likerlugu, aamma arlaatigut filmimik immissinnut assileriarlusi piukkukkussi pulaartussatut. Videomininngunik nassiussinnaavusi, taava tassanngaanniit takusinnaavarput. Soorunami kikkut tamarmik piukkunnarsinnaasarput, kisianni pitsaanerusaramik takulaarsimallugit. Taamaattumik tulliani tallimanngorpat takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisilu sapaatip akunneralu naalluarisiuk.